Tau mansei kadau tuang kummei hei, ai ni nui tei puan zin ti tau dam mana lungc mak khang na tuang the. But khou ta nuhmei ni nai twmei zaeng rui na, ai ni puan zin kahi dam mak khang na tuang the. Moon grass lun khou tuang e ke, ai light grass nai da lun nuh mak khe. Thuanc ku the, ai ni tingkum kanei daw kalung gang dam mak na. Guang ta tiki, mpeyna development lai bammei ta how pat e. Ai tingkum kanei sam khou bu nei ta tuang de. Atuang income thei rana tingkum kanei ta tuang e. Thow kummei, service nunc na bu khou sing tamlu rek dei tumei sin nunc ni the. Ai na tingkum tuang hei rek dei rei ngu tu bam khwan e. Kum twna ai tingkum kanei ta tuang e. Kumna phone hei mpeyna sw thaymei sin ni the. Tiki amek thamban tuang khatna swrou puni. Amek thamban hei mpeyna kamei hei emergency naina phone sw khang gut the tu e. PCO khou hamhmei tei katuang mobile khou sa di khou. Kumna sw the, katuang, kamei sw nimei tuang number tei kamei nim the, nim nu bi ganv khou, आपका number अभी का switch off है the tu e. Kum sa ri ki, a di twna, uthai pa de, sw ma, ni tei se. Kana kha ke tut, tut, tut ra. Puiri phone ha. Kumna company ta kasu bammei ni mpeyna nai the. Kumna sei platinum ngai tang the, kumna aruk rian nunc how khang kumna ai mei zaeng si e. Kazat khri palou, apu bui ngam how khang kum. Kazat khri palou da, kum tei apou kasi how khang kum. Kumna mpeyna azaeng si e. Aruk rian nunc ra bai ngam ngan the. Kumna ngai khang guang tang bammei thiammei daihmei swmei guayna ta thuanc ku e. Zaeng simei ta thay makna sei aram khou, hamh e aram khou sa di khou. Heikummei ngai mung daihmei nai e tw tina guang tang bammei guayna ta thuanc ku e. Kumna zaeng dui simei lam khou salou, sa rey di khou. Kumna nei khat hei, MLA khat state bai thu di tu e. MLA khat de nu try gang the tu e khat pu ha. Karou sing ni simei bi za de. Kumna gutmei ganv khou zaeng kasiam lungmei za re mei pu MLA ti ha. Kumna kamei hei zaeng ni kasiam lung ma development mpeyna phungc guanglou mak khe tu e. Kummei ganv khou ganv khat pu e try gang e tu e. Sa tang khou. Guna pri ra rap ganv khou. Kabang si kum kum khang na tei. Sa pu e kumna cho bung nang tho ki. Ai zaeng si rang adungc gam duan nui ngakmei tuang tia e ta. Kumna sa rou twna e tu e. Sa rui kakhanhmei thu kum bo kamei hei polio kummei gatmei khang e ta ninglou za re. Pri ra tan tan nang gayna gang tang tha ke gang tang the tu. Kum swna tu e. Nang tabui gatna cho tiki. Ai kharou zaeng si rang adungc gangmei duan de. Thingnang hiat khou kumna hiatloumei tuang tei. Ai kumna sw zutlou twna e sa twna. Sa pina. Nang bam kham o de pri ra kham khou sa e tu e. Kumna state bai tuang pri de he de. Kumna mei pung tei kakhou padik khang tiilou e tu e. Kumna mei pu ni sa dat mak khe tu e. Rammei nunc ni zaeng si bam khwan ni tei. Sap daeng khou tat thaymei nai tei. Kumna action mei tuang de sro o tuang e. Kumna kaganv theilayna Bolero khou hamh mak ge tei Scorpio khou gana nunc tarhayna bam gay the. Kumna ai thu hei tei lang ngam mak khe. Tiki thu ai kun nuh e tei Scorpio khat la khou ni bam tuang e. Ai thow ramh ge ruai kai khang de. Akai hei kai siau lungc na zauki kai e. Kum twna neih khat neih khat khou thow kathay luai ti zip khou khang na tuang e. Kumna aniu bam khou electric gangmei hei dranei seina di he. Kumna kaganv gay thu electric aniu sinsw mak khe, solar trick sinsw the. Kumna sei hei lwm de thu mei mei hei thuan de mei na nuh e. Kumna solar hei kaikhunc pum la khang sw o twmei tuang the. Solar trick aniu dai mak nuh mak khe. Kumna platinum ngaina tabui tuang development nai bo hamh mak ge tei tabui tuang kalaimei nai bo tei aram khou baihmei khou ni laatowmei personal tuang nai bo nuh e tiki Zaiwan Cheng kalaimei hei platinum ngai tuang suaihiam daihmei the tw tuang e. Kun kanei tei saengtwn latrine pat sw ni bammei si nai tuang the. Mei tei, heikumhmei tuang ngai daihmei naimei paan khou ruina, lungning daina tii paloumei paan khou ruina zaiwan saeng hei daina bammei tuang e, tw tuang e. Kumna aram khou sipai peyna nai the. Mei hei tina tabui sa ni tu, sexy swmei ni thaymei de. Army tat nunc rui thay kan e, hamhmei tei tat tow mak si medical gut tangloumei nunc thay puni. Medical gut tangloumei samei pura body check, pum nai kam zauh tuang the. Kumna ganv khat ganv nei hei, hamhmei tei ganv ruh daw hei, chatuan khou accident la the, hamhmei tei danv chammei khou accident la the. Kumna baihbaihmei khou kumna laa guang the, kumna swsui the, nang medical gut tho twna gut the tu. Gutmei ganv khou body check sw the, gaymei khou sa tei pum fit swmei, ramh guayna fit swmei khou zauh tuang the tu. Kumna zauc the, khou twna khou the tu. Khou, meic daihmei khatna, acha, thik hai, thik hai, the tu meic daihmei ra. Kumna zauc luai ngam taimei tang hei, taw thu chest number hei zu hei zumei hei, result pass sw the, mei mei pass sw mak khe taw twna, medical tu gut tang ri tuang. Kum twna, nang pass sw mak khe, chest number zumei twna, peng khou dungc bammei, kazauhloumei nunc ta, what? Tui duina, theinung theizarmei army nunc, apui apu sin ti chaumei ne, twna, kalung puamcna, peng khou kumna dingna bammei e tu. Arammei khou thu sinna bam khou rui na, army ni tat how de. Baihmei akuaymei khou army gay e. Ki thau khoumei army tuang recruitment gutloumei nai ni, katuang e. Mpeyna kungmei tuang e. Aniu puipu rui zin tizauhmei tuang army khou meic daihmei khou tisilou the. Kumna result pat mak khe. Kumna karung puamcna theinung theizarmei army nunc, apui apu zin tizauhmei tizauh rui ne, kalung puamcna ra bammei tuang e. Kumna laki ORS hei nkum gaymei tuang e. Kummei zo tiki arammei pu ganv hei hei zang bai tu. Lungning khou rui di tu. Neih khat hei lau di ta the tu. Kumna mei hei nai tu ganv thaumei thena ORS di zanglou ni the twna, ORS dui hei ringri baihmei khou hailou the tu. Hailoumei ganv khou, mei dui hei bamei puat e twna salou thin de tei se. Zang kai kana khat tiki thau the tu mei nai ha. Lau di ta nuh mak khe, thau the tu na. Nap ham kanei nai how pana, mei kaman kung hakmei zam pui za chang di ding ke, thau the tu na. Kumna ORS hei ni lungning thei rayna bamei tuang e. Ha. Se sin sa nuh mak tuang nai he tu. Kumna ke M Khan, Apou Khan, hei hei kanow kaw kana khat twmei tang hei, kaikhunc swna lung lung guangmei tang hei, kanow rui na, ki gut phu o twna, so phu khang du rou twna hei tu. Kumna ke gutna ke, howmei, kata lou na howmei, kumna ta, kanow rui para, nang mei kari tu bo tw sa twna hei tu. Hei hei, thing kana hamh mak khe tari tumei hei. Mik swan makmei ni tari tu puni the. Katuang e. Kumna laki, nangniw hei ngai hei luai thei, mei tuang, meic ram zuan dak ni the mei ganv khou. Hotel na tumei ganv khou free tu nimei tuang thiak nai ta e. Free tu khang ai idea khat tiilou puni. Neih khat pui kum tu khwan e tu e neih khat. Hotel khou gut e tei hotel khou bammei nunc tei chakhwang gay ding e ni. Gut thau, gut thau suzan nai e, hamhmei tei guay zat nai e, kha kangau nai e, twna kau ding e. Mei ganv khou tei gut tho, gutmei ganv khou tho. Gut nga laki, kai khou hotel nap hap hap dai, nthan tho. Kumna laki, hap hap de tei hatnamei nang de ra pat hei tho, kan sa khang. Kumna ta aniu sa tu taw kan the. Hei hei, syan kai mana tu taro ta tuang e. Kai khou hotel nap hap hap de ni, ta chakhwang di nang kai tho. Peyna nap hap pan de, gut thau, gut thau pan ni na. Gay the kum ta hatmei rang ta la pat rey tho, twna sa nga raki. Hatmei rang ta tu nga raki, kum tai khang. Hatmei free tai na. Kaman tuang ram khe ta tuang e. Kumna ke, apou gui hei, peyna katow ta zianna, neih khat hei. kataw lou khat kui sana bam khwan e tu e. Mi ganv khou phauh siat sin bammei tu e. Phauh siat hei kataw hei kumna ambo ambo tan thui bammei tu na. Kum twna, mei na tei hei phauh siat kakap pun tike, kasei nai tu tho twna. Pu, ni, kasei ganlou khou ni, nang kakap puna ni, nang sa twna. Ambo ambo thui bam khou kata tiilou the tu e. Nang kakap puna ni, ganlou khou ni, ke, the tei kataw khou. Kasei ganv khou ni, nang bang e da kapi dan nga. Kumna kataw hei kap thau the tu e. Kumna maansei thiam ta nuh makna. Kumna kap chui nganv kaplou e tu e. Kasei nganv ta dan ganv ni tuang ding e. Kapi dan ganv ni mei ni tu khou nui ni ding cho. Tuang e. Kumna la ke. Neih khat hei, ganv alau sw si thaymei ganv khou za re. Kumna ganvthau pu khat daeng mak khou rim hun hun gang nai tei. Kumna hoi nang mak khou zang nang dui, sa tiki, ai kangun da kai ru bam de, sa de. Mei khat ni da kai ru bo, sa de nai dui. Chum ding e ni. Mak khou ngun da kai ru tu zang nuh mak ding na. Kamei mei khat sui mana phungc ta bam de nai, mei thay ni pu a. Mei khat ni da kai ru na so, than dana, upai mak atak ni tu e. Kumna ke local khou khou tho. Apou Bahai. Mei guay le thay bam kan e. Apou Bahai and Aze. Hadau, biak nunc lu suan ngang kabaih kahai kamei pu ta. Meipu kanei hei nura then ta pum sw datmei ganv khou. Twna pui khat ta ariulou pui za re. Kummei ganv khou. Twna pui ti hei kuay thu kuay ramhmei dui. La kasi rou bam gay mak khe. Kumna, kandih khou ruh nuat sinan thini namei ni pat re de. Tha mak khe. Bank khou ruh nuat sinan nai pui a di the. Syan hei suak e tei, kandihmei ba de thina, ruh nuat sinan kasiam ta tin the. Kumna, apou Bahai le Aze tuang ta, nura then namei pui hei, kuay thu kuay thu ramhmei ni ki, zauc thaylou na ta bam bammei da khou. Kumna, natu tan tei, kumna cha zang na kaganv lialou tan bam bammei za re. Kumna bam kanak bammei ganv khou tei, neih khat thu meipui tei kuayna bammei pu chang nang pui za re na. Mei tang tu kanhei tei he, how tan he mak khe tui na. Natu tan na tarai kai tei kakhang tan na ziplou. Siang ti thau tan ma, athin tei si. Neih khat pou bai thau tei mei nai ka tho. Iche, ai ti tha. Hei dau, gi gang na ku ti, ku pi ai the. Kum sa e tu e. Nui mak khang tuang e. Mei ta nui ni mai the. Kha dau gang pu ti ku pi ai the. Hei na. Ni tu ta dan ni khou kamei dialogue khat kau tu e. Iche, hei na. Meipui kadam tang ni ni. Hei na. Kapum kai ni kidi nap kai tu lou tiki. Kamei kaba rei guat e. Kamei ai thay. Kamei kidi sin mak ge kapum khou. Kakai jatra sin e. Meipui hei kai sang kai tu kidi tu taw mak kan de. Kamei mei kum tei jatra sin ni na. Kai khou nap pat tei, jatra sin nap bu mei the. Bammei kum de na. Kumna laki taw hei, taw tuang ganv khou hei, mixture kaganv ni the. Sound system khou sa tei, hello ta, hello, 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 hello tabui ganv ni the. Taw hei ta, taw hei, taw hei, taw hei, taw hei twmei ganv ni the. Kumna neih khat hei, nam khat khou, mixture pak makmei ganv khou. Kumna mixture tiak sw de khou, tan sw e tu e. Nang thay pan dai, karuhmeipu khou than e tu e. Thay pan de mixture tiak sw de khou. Hello, ke hello, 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 hello. Sada khou thu kum ni tei si. Nuh the ni. Sa samei thak rai suai nuh the ni ke, nuh the, the tu na. Hello, ke hello, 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 hello. Taw hei, ke hello, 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 hello. Hei tu nuh mak ding khe. Taw hei, taw hei, taw hei, taw hei, taw hei, san tu na. Kumna, mei thak hei sw nuh makna ta ne tu e. Mei kummei tu Jisu rui na khou hello, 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 hello tw bam nina. Kum de nganvna ke, taw ganv khou English thay mak nuh mak khe. Ai ni English thay mak nuh khe school ku dat puni de. Ai ku nimei school khat nai. Porompai khou Elephant College nai. Admission kung lang twna, aram nunc gut taw makna thay mak bam twna e. Elephant College. English khou phauhmei the. Kumna English thay mak nuhmei samei khou, taw hei puipu nunc hei sa tei ai ni English thay mak khe. Puipu khou sa tei, ana na zuanc tu puni thay mak khe. Kaganv thei layna ni. Kumna, neih khat rei kana school tat makna zaeng neih khat ni hei ni thumh kum bam bam di tu e. Kapui kapu ta ngam the. Taw ganv khou kana English thay tabui zaeng khou na, nang kum tu sei English school tat bam tho twna sa tu na. English ta tu sa mak khe de. Mei ta sa mak tu e. Kapui kapu na, nang sei kum tu school tat bam tho. Nang mei sw dram mak khe ke twna sa ta. Siau thau de tu e, kapui kapu ha. Nang kummei admission hei ne, tuition hei ne twna siau thau twna. Lat thaymei lat sa riu, kalam thaymei kana daw e tu na. Kummei zaeng ke, sei nang kum school tat tuang ke, sei lu tu de tiki, sa e tu na. Kana rui na. Kapui kapu na e siau ta ni tu e. Pha tuang khou, sei lu tu de na tat mak tiam de ke, siau ta ni tu na. Kanau siau bumei sw twna e tu e. Kapu na, siau ta tho. Kalam thay tiki tu de de ding ke tu na. Kumna, gaymei hei tina khuay daihmei bam e. Kaganv thei layna taw gaymei school ku riu e. Tumei hei mei e taw pri kummei thu. Tumei meic kai rammei sw nimei de cho tiki thu. School ku ringmei katuang e. Kumna, siau the the tu e. Kumna thuan ni ta hamhmei sa riu kana ha. Thuan ni ta hamhmei ke thuan tabui zaeng tei bam khwan ta kapui siau thau the tu e. Kum tiki thuan ni tu the nang khwan ni ke kapu daw de re tu e na. Today samei asei, tomorrow thuan. Katuang e. Kanai na, sei, thuan tu today hamhmei, thuan tu tomorrow de, twna sa twna. Hei si ta kalam thay de ni ke sei tho, twna sa e tu na. Kumna, rik thaymei, rik thay mak nuh mak khe, English thay mak nuh mak khe, katuang e. Kaganv hei mpeyna la bam khwan the. Nam khat khou housie tari the tu e. Housie tari the. Kumna kathu riak patna kau bam pu ni pang tuang. Thay mak tuang. Tiki ticket sina kuat bam tu ni thay mak tuang. Kathu sina riak bam pu e sin thau tu e. I pick up your lucky number, yo. Your single number. Ticket si mana 20, 20. Kau mei tu e. Na kau bam pu ni thay mak tuang. No, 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 no. I pick up your single number, yo. Your Indian hockey stick 4. Kadau pey nai the. Na kau thau de tu e. I pick up again your lucky number, your pair number, pair number 8, 8. Tui tui na. No, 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 pair number, your single number 10. Kau bam pu kya. Hai, hai. Tau tuang di. Aniu sa da de. Khou print sw nam nau mak khe. Kumna, now kau thay makmei ganv, ganv thau ganv hei nai bi za de. Meipu ganv hei hei ganv khat ta ni, sa tei ganv khat ni, pura twna ta neina bammei thei khou sa tuang. Khat sa dat ni, ai tuang ni kanungc na sin, suppose kabung khou sa de khou, khukdai zauc cham ta tho. Kabang khou ni, khou rui tam tu de re. Tat tina, tan sa bam za da. Nu the, nu the, ganv khat pu rui sa nai tei. Nang twna ta tat cham de, hamhmei tei tam tu tin ta de, tiki thu, ai example khat sa rou puni, ganv khat pu rui sa e tu e. Guay rui, guay si kadai siamloumei, guay nai thei tat bammei tei, guay nai khang tabui gengmei nai na cho. Kum salou twna, meipu e nuan nuan kai kani tu e. Ai ta kum sa e twna, gang pou hui tu karummeipu den ho. Kum tiki, ai, nang tu pra lam khat ding cho, ai tu da nai nu si tam tu ta the. Ta tin ta da. Am de photo kap cham den sa bam zai na. Nu the. Ai ta kumna samei pari nai e, taw samei pari ta. Guay rui, guay si kadei sianmei kapum gaymei, kasei tukmeipu, guay si. Hei tei guay nai thei ta bammei tei guay nai khang tabui nungc ching gaengmei nai na cho twna. Samei tei anhei ta thi tuai twna. Salou twna. Nganv heimei kumna mei nai tw rui na, huan huan kei the tu e. Kum thow kummei kapum gay nganv ki, kasei gay nganv ki, kadei sian bam tuang cho. Katuang e.